Zoo sab txais tog mej lug koom peb hab pog koom Moob qhov HKM TV. Peb ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv foom koob moov pub rua peb, peb kuj tau ib pawg ntseeg tshab kws xws le yog pawg ntseeg True Life Hmong Alliance Church nyob rua huv Tulsa, Oklahoma. Lub lim tam taag lug nuav thawj tsav xwm kws xib fwb Tswv Txos Thoj tau moog welcome puab hab txais tog puab lug ib pawg ntseeg nyob rua huv peb hab pog koom huv Moob. Pawg ntseeg Legacy Hmong Christian Alliance Church nyob rua Milwaukee, Wisconsin npaaj tau ib lub rooj cob qha thawj coj Leadership Training ob lub lim tam taag lug hab tau caw thawj tsav xwm kws xib fwb Tswv Txos Thoj moog muab kev cob qha rua pawg ntseeg nuav. Nyob rua huv phaab CM lossis Church Ministry, kws xib fwb Ntxoov Laaj Hawj npaaj muaj Discipleship Training. Nwg npaaj muaj nyob rua ntawm peb cheeb tsaam le nuav. Nyob rua ntawm lub 4 hlis vas thib 2 nwg npaaj muaj nyob rua huv Fresno, California, kws yog ntawm pawg ntseeg Family Alliance Church. Tsi taag le ntawd nyob rua lub 8 hli vas thib 6 nwg npaaj muaj nyob rua peg Twin City ntawm pawg ntseeg Compassion Chapel nyob rua huv Maplewood. Tsi taag le ntawd lub 10 hli vas thib 22 nwg npaaj muaj nyob rua peg Wisconsin, kws yog nyob rua huv pawg ntseeg Grace Hmong Alliance Church. Es thov caw mej cov kws nyob rua cov cheeb tsaam nuav moog koom rua lub Discipleship Training kws xib fwb Ntxoov Laaj npaaj muaj nuav. Nyob rua huv phaab Next Gen Ministry, ua Vaajtswv tsaug rua lub Little Lights Conference kws lub lim tam taag lug nuav kws xib fwb Xeev Tuam npaaj muaj nyob rua nraag Merced, California. Kuj muaj coob leej ntau tug cov nam txiv puab coj puab cov me nyuam moog koom. Yog ib qho kws lom zem kawg le hab txhawb zug kawg le rua puab cov kws tuaj koom hab rua cov kws npaaj qhov program nuav huv tuab si. Es peb ua Vaajtswv tsaug kws rua txhua yaam kws tav taag moog rua qhov zoo nuav. Tsi taag le ntawd peb thov nqua hu mej cov nam txiv kws nyob rua phaab nraag North Carolina, lub Little Lights Conference yuav muaj nyob rua thaum lub 4 hli vas thib 9, es thov caw mej coj mej cov me nyuam moog koom rua lub Little Lights Gathering nuav ib yaam nkaus hab. Xib fwb Xeev Tuam kuj npaaj muaj qhov Youth Event nyob rua nraag Arkansas ntawm pawg ntseeg Trinity Alliance Church. Thov caw cov hluas kws nyob rua Kansas, Texas hab rua nraag Oklahoma, mej npaaj sij hawm moog koom rua lub Youth Event nuav. Es ua Vaajtswv tsaug, peb mam le sib ntsib dlua lwm zag. Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg xib fwb hab cov thawj coj ntawm txhua txhua pawg ntseeg nyob rua txhua lub teb chaws. Hmo no kuv zoo sab kws muaj lub sij hawm tuaj muab Vaajtswv txuj lug lossis qha has txug kev ua thawj coj rua peb suav dlawg. Kuv yog kws xib fwb Ntxoov Xeeb Yaaj. Kuv noob nyoog twb 78 lub xyoo rua lub 3 hlis yuav lug no lawm. Kuv kuj tom ntej tom qaab lawm, txawm le ntawd los thov mej suav dlawg zaam txim tej yaam kws kuv tu ncua. Vim le caag txhaj yuav tsum muaj kev ua thawj coj lossis muaj tug thawj coj lug coj peb tej paab tej pawg? Yog peb tig moog saib chiv keeb kws Vaajtswv tsim peb tuab neeg Adas Evas ob tug, Vaajtswv yeej tsaa kom muaj tug thawj coj nyob huv lub cuab lub yig hab tswj fwm lub teb lub chaw hab tej tsaj txhu ib puas tsav yaam kws Vaajtswv tsim lawm. Ces ntawd yog Vaajtswv yeej pib kuas muaj thawj coj huv tsev tuab neeg hlaa moog rua zej zog rua teb chaws txhua haiv tuab neeg nyob lub qaab ntuj nuav lawm. Vaajtswv yeej tsim tuab neeg kom zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv raws le ntawm Chiv Keeb tshooj 1 nqai 26 rua 28 no. Ces Vaajtswv tsim peb tuab neeg kom muaj yaam ntxwv zoo le Vaajtswv hab kom peb muaj kev txawj ntse, muaj peev xwm lug ua tau thawj coj. Yog le ntawd, peb yuav tsum muaj thawj coj peb txhaj le luj hlub hab vam meej ua tau ib lub teb chaws, ua tau ib pawg tuab neeg rua kev tswj fwm nyob rua huv lub qaab ntuj no. Thaum Vaajtswv tsim tuab neeg ces Vaajtswv yeej tsim kom muaj tug lug paab. Nwg no peb kev ua nom ua tswv, kev tswj fwm txhua lub koom haum los peb yuav tsum muaj tug lug paab peb, txhawb peb. Ces thaum xub thawj Vaajtswv tsim ob tug tuab neeg ces tug txiv neej yog Adas yog tug tswj. Dlhau le ntawd tug quas puj kws Vaajtswv tsim tom qaab yog tug lug moog paab. Ces peb kev ua neej ces yeej pib muaj tug paab nyob huv lub cuab lub yig moog rua lub zej lub zog, lub teb lub chaw. Kev tswj fwm yog ib yaam kws Vaajtswv tsim muaj. Tsis has nyob saum ntuj ceeb tsheej Vaajtswv yeej tsim muaj cov tim tswv qhov txheeb quas pua phaav leej peb tsis paub, tab sis Vaajtswv yeej tsim muaj tug coj tswj fwm tuab yaam nkaus. Yog le ntawd, kev tswj fwm lossis kev ua thawj coj nwg yog ib yaam kws tseem ceeb heev. Yog peb saib huv Vaaj Lug Kub mas peb pum tas nyob rua Chiv Keeb tshooj 10 nqai 8 no mas thaum ub muaj, thaum tuab neeg fuas vaam coob ntu ntawd muaj ib tug npe hu ua Nimulus. Nimulus no tus no yog thawj thawj tus kws lug ua thawj coj tuab neeg nyob rau hauv lub qab ntuj no. Yog li ntawd peb paub has tas keeb kwm ua nom ua tswv hab kev tswj fwm ces yog Vaajtswv rhawv kuas muaj hab tsim kuas muaj. Lawv le Loos tshooj 13 nqe 1 txhaj le has tas, suav dlawg yuav tsum fwm nom fwm tswv rau qhov tej nom tswv ntawd yeej yog Vaajtswv tsim, Vaajtswv tsaa. Yog Vaajtswv tsis tsaa tsis tsim ces yeej tsis muaj nom muaj tswv. Li ntawd peb paub tas kev ua nom ua tswv yeej yog Vaajtswv pum zoo tsaa. Yog li ntawd Vaajtswv txuj lug ntau nqe yeej has txug kuas peb yuav tsum fwm tej nom tej tswv, kev tswj fwm txhua yaam tuab si. Thawj coj tseem ceeb heev. Yog paab tuab neeg twg tsis muaj thawj coj, paab tuab neeg ntawd sawv tsis taug muaj meej mom lossis muaj teb muaj chaw. Paab tuab neeg twg tsis muaj thawj coj zoo, paab tuab neeg ntawd tsis vaam meej le. Paaj Lug tshooj 11 nqe 14 txhaj le has tas, lub teb chaws yuav poob moog yog tsis muaj tug coj, tab sis yog muaj coob leej tuav xaav ces yuav tswj fwm tau ruaj khov. Yog li ntawd, peb txhua txhua lub koom haum, tsis has kev ntseeg Vaajtswv, tsis has kev tswj fwm tej nom tej tswv, tej pej xeem huab fwv los peb yuav tsum muaj cov thawj coj coob leej. Peb paub has tas kev tsaa nom tsaa tswv yog ib qho kws tseem ceeb heev muaj thawj coj, ces peb cov ntseeg los tuab yaam nkaus li ntawd. Thawj coj mas yuav tsum yog txawj coj, luag txhaj le caum. Peb tig lug saib Tswv Yexus thaum kws nwg lug nyob rau lub nplaj teb no, nwg lug coj lossis lug qha cov thwj tim, mas nwg tas ca le lug cuag kuv. Yog peb saib ntawm Mathais tshooj 11 nqe 29, dhau li ntawd nwg has tas lawv kawm ntawm kuv, ces tau tas peb tsum kawm ntawm Tswv Yexus, peb txhaj le paub coj. Ces nwg tas nwg no los tuab yaam nkaus, yog peb saib Mathais 11:29 los tuab yaam nkaus, Mathais 11:28 los has txug kev caum Tswv Yexus. Dhau li ntawd lawv nwg qaab, Mathais tshooj 4 nqe 19, dhau li ntawd nwg tas txuas rau ntawm kuv, ces Mathais tshooj 15 nqe 4 no yog has txug koj yuav ua thawj coj, peb yog ib tug thawj coj, mas peb yuav tsum ua lawv le Tswv Yexus cov lug qha ntawm no. Peb ib txha yeej tub kawm kev ua thawj coj lug lawm ntau ntau zag. Txawm li ntawd los peb kawm taag los peb yuav tau rov qaab kawm dlua. Phoo Tej Lug Qha tshooj 10 nqe 10 nws txhaj le has tas, yog koj tsis huv koj raab tau, ces koj yuav ntuv ntoo, lossis koj yuav ua dlaab tsi yuav qeg koj tug zug heev. Tab sis lub tswv yim yuav paab kuas koj ua tau num tas. Ces yog peb tsis kawm ntxiv, ces peb yuav ua tsis tau num zoo. Raws le cov khu khu tsheb puab has tas, rau lub hlis twg mas koj yuav tsum mus kawm khu tsheb, rau qhov tas nwg no luag hloov sai heev lawm. Ces yog koj tsis mus kawm khu tsheb ces koj twb tsis paub hloov luag cov lub tsheb roj tshab tam sim no lawm. Ces yog li ntawd, peb yuav tau kawm, peb kawm taag los yuav tau kawm dlua mas peb txhaj le moog dleb. Muaj ib txha thawj coj tas puab tsis kaam kawm ntxiv ces thaum kawg ces puab ua tsis tau dlej num moog dleb. Yog li ntawd peb cov xib fwb cov thawj coj ntawm txhua pawg ntseeg yuav tau kawm taag los rov qaab kawm dlua, peb txhaj le paub coj. Vaajtswv tsis xaav kuas peb ua num nyaav, tab sis Vaajtswv xaav kuas peb ua num ntse xwb. Yog koj tsis kawm ntxiv, koj siv zug npaum le caag los nwg Moob tas tsis tau qaab hau, nwg moog tsis dleb. Peb cov thawj coj yuav tau kawm taag los rov qaab kawm dlua, tsis txhob xaav has tas yug paub lawm. Thaum yug moog kawm ntawm lwm tug lawm yug yuav pum tas muaj ntau yaam kws yug twb tsis tau xaav txug. Kev txawj ntse nws tsis muaj muag lawm, peb yuav tsum tau kawm xwb peb txhaj le paub. Kev txawj ntse yog ib leeg kawm ntawm ib leeg. Lawv le Paaj Lug tshooj 27 nqe 17 txhaj le has tas, Vaj Ntxwv Xalumoos has tas, muab hlau huv hlau le caag, ces peb tuab neeg ib leeg kawm ntawm ib leeg tuab yaam le ntawd. Yog le ntawd tsis muaj leej twg nws ca le yuav txawj paub txhua tsaav txhua yaam, tab sis yog yug kawm ntawm lwm tug, yug txhaj le paub. Txhua tug thawj coj peb ntawm txhua txhua pawg ntseeg, ntawm txhua txhua lub koom haum, mas peb yuav tsum paub has tas peb tes dlej tes num yog dlaab tsi tag, hab peb lub meej mom, peb yog leej twg. Nws yog tug thawj coj hab saib paab tuab neeg twg. Yog nws paub txhua qhov nuav mas nws txhaj le coj tau paab tuab neeg ntawd rhais kauj ruam lawv le lub koom haum lossis pawg ntseeg lub zeem muag lossis lub hom phaj kws tau kos tseg lossis npaaj tseg lawm. Tab sis peb yuav tau kawm, peb txhaj le paub txug qhov kws peb yuav coj suav dlawg moog le caag. Ua ntej kws peb yuav coj tau yog peb yuav tsum tau kawm ntawm lwm tug, peb txhaj le coj tau, peb txhaj le paub ua teg dlej teg num lub hom phaj kws peb kos tseg lawm tav mus rau qhov zoo. Yug yuav tau kawm txug kev tswj fwm, kev coj noj coj ua ntawm yug lub koom haum, ntawm yug pawg ntseeg, lossis ntawm paab pej xeem kws yug coj ntawd, mas yug txhaj le coj tau suav dlawg rhais kauj ruam moog dleb rau yaav tom ntej. Yog yug tsi kawm ntxiv txug kev tswj fwm txhua tsaav txhua yaam ces peb coj tsi tau suav dlawg moog dleb. Thawj coj nws tsi yog lub meej mom xwb, tab sis yog teg dlej teg num kws nws ua. Meskas muaj lu lug tas leadership mas nws not position tab sis yog action. Peb kev ua thawj coj nws tsi yog ntawm lub meej mom xwb, tab sis yog teg dlej teg num kws peb ua. Qhov ntawd yog ib qho kws tseem ceeb, tsi yog yug tuav lub meej mom xwb, tab sis yug tsi paub ua teg dlej teg num, yug lam mus nyob rau ntawd xwb. Tus thawj coj kev paub, tus thawj coj yuav tau paub Vaajtswv txuj lug, paub kev tswj fwm, yug txhaj le coj tau pawg ntseeg, coj tau yug lub koom haum nce qe zuj zug, yug txhaj le tswj tau yug cov pej xeem lossis yug pawg ntseeg kuas luj hlub hab vam meej. Dlua ntawd tus thawj coj yuav tau paub kev tswj fwm hab kaab ke dlej num nyob rau huv yug pawg ntseeg lossis yug lub koom haum, yug txhaj le coj tau suav dlawg moog dleb. Tus thawj coj kev has lug, kev has lug yog ib yaam kws tseem ceeb heev rau ntawm tus thawj coj. Yog peb tsi txawj has lug ces peb yaum tsi tau lwm tug, yuam tsi tau lwm tug lug nrug peb koom ua ib paab ib pawg. Yog le ntawd kev ua thawj coj yuav tau paub has tas yug yuav has le caag pej xeem txhaj le poog yug lossis pawg ntseeg txhaj le fwm yug. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb. Tus thawj coj yuav tau paub kev tswj fwm kaab ke txhua yaam nyob huv pawg ntseeg hab ntawm yug lub koom haum. Tus thawj coj kev has lug yog lub fwj chim ntawm kws tus thawj coj. Dlua le ntawd, yog peb tsi txawj has lug, lwm tug yuav tsi poog peb, hab peb yuav coj tsi tau lwm tug. Yog le ntawd kev has lug yog ib yaam kws tseem ceeb heev. Ib yaam le tej tub laag tub luam lossis tej tuab neeg kws muag khoom, yog leej twg txawj has lug ces tuab neeg poog tug ntawd hab nyam tuaj yuav tug ntawd cov khoom. Kev ua thawj coj tuab yaam nkaus, yog peb tsi txawj ua thawj coj ces peb tsi muaj tuab neeg poog peb. Txawm yog muaj lub hom phaj zoo los yog yug tsi txawj has lug tsi muaj leej twg poog yug ces tsi muaj leej twg txhawb yug. Paaj Lug tshooj 15 nqai 1 rau nqai 4, lub lug mog lug muas mas zoo le tsob tshuaj lossis cov tshuaj kws cawm sav, tab sis lub lug ntxhib lug nchaav mas ua rau luag ntsawv sab. Yeej muaj tseeb le ntawd, yog peb txawj has lug ces yuav ua rau luag sab muas sab mog hab luag yuav caum yug. Qhov kws peb yuav rhu rag rhu phom quab yuam lwm tus lug lawv peb qaab mas tej zag puab lawv koj qaab tab sis lug ntawm kev tsi txaus sab, tab sis lub lug mog lug muas lug kev hlub puab yuav ca le khuam khau naaj lawv koj qaab tsi txug koj yuav yuam puab. Yog le ntawd kev has lug yog ib qho kws tseem ceeb heev ntawm peb cov thawj coj. Yakaunpaus ntawm tshooj 3 nqai 5 rau nqai 8 txhaj le has tas, peb tug nplaig mas nws zoo le tus dluav kws nkuam lub nkoj, txawm yog nws miv npaum le caag los nws muaj cuab kaav ua rau lub nkoj moog lawv le yug xaav. Dhau le ntawd nws tseem zoo le cov txaim tawg kws nws kub qhov twg mas kub toj kub peg tua tsi tau. Yog le ntawd peb tau ceev faaj tus tej lug kws peb has. Nws zoo le raab phom los raab neev. Thaum peb qeb tus yuaj qeb lossis tus trigger lawm ces lub mus txwv hab xib xub tawm moog lawm, ncaaj hom phaj tsi ncaaj los peb hu tsi tau lub mus txwv rov qaab lawm. Yog le ntawd peb cov lug kws peb yuav has, peb yog thawj coj, peb yuav tau ceev faaj. Peb cov lug peb has txhaj muaj tus poog peb. Tus thawj coj kev to taub, tus thawj coj yuav tau to taub paub txug paab tuab neeg kws yug coj ntawd puab kev txawj ntse nyob le caag, puab nyob theem twg, hab puab yog hom tuab neeg zoo le caag. Muaj ntau tus thawj coj mas puab lug siv puab txuj kev txawj ntse mas zoo le cov tsaj kws cej dlaab ntev ntev mas nws noj zaub puag sau u xwb, ces cov qeg huv tsi tau noj lawm. Yog le ntawd kev has lug koj yuav tsum paub paab tuab neeg kws koj coj ntawd puab txuj kev txawj ntse paub mus txug qhab twg lossis mus txug theem twg, mas koj txhaj le coj tau puab, puab txhaj le to taub koj, puab txhaj le poog koj. Muaj ib txha siv cov lug sab heev ua rua muaj ib txha tsi to taub txug. Kuv twb moog koom ntau lub rooj cob qha le ub le no mas tej thaum kws muaj tej tug lug qha mas puab siv Amelikas puab siv cov lug sab heev, yus tub noog tsi tau. Muaj ib zag peb moog rooj sab laj, muaj ib tug lug qhuab qha, muaj ib tug puj Amelikas has kuv tas, koj tsi txhob nyuaj sab, kuv tub tsi paub xyov nwg has nwg dlaab tsi. Yog le ntawd, yog yus siv cov lug sab dlhau no ces ua rua luag tsi to taub hab. Peb yuav tsum paub tas paab tuab neeg peb coj kev txawj ntse nyob theem twg, peb yuav tau coj puab lawv le ntawd puab txhaj luj hlub hab vaam meej. Dhau le ntawd tus thawj coj yuav tsum tau ua qauv pub rua nwg cov pej xeem lossis pub rua nwg cov tswv cuab, peb cov xib fwb cov thawj coj huv pawg ntseeg. Yog peb qha xwb tab sis peb tsi ua qauv zoo ces tsi muaj leej twg kws yuav caum tau peb qaab lossis yuav koom tej ntug peb ua. Kuv ncu tau tsuv rog nplaj teb zag ob mas cov tub rog puab raug mob, puab xaav tau ntshaav lug moog paab cov tub rog kws raug mob. Ces muaj ib khub nam txiv doctor, nwg txawm moog thov ntshaav ntawm ib lub tsev kawm ntawv college lossis high school tes ob tug moog nqua hu kom cov tub kawm ntawv ntawd yuav tsum tau ntu nej lossis muab ntshaav lug moog paab cov tub rog ntu tsuv rog nplaj teb zag ob. Ob tug moog has tau peb nub tsi muaj leej twg le. Ob tug rov qaab lug pw tes tus quas puj has le no, koj yog doctor mas koj tsi yuav tsum tso koj le ntshaav ua ntej rua puab pum mas puab txhaj kaam. Ces yog le ntawd taag kis ob tug moog ces tus quas puj txhaj le nqug tus doctor ntawd cov ntshaav taab meeg cov tub kawm ntawv ces tuab neeg lug ua line, cov me nyuam kawm ntawv lug ua line coob le coob. Yog peb yog thawj coj es peb tsi nqes tes ua ntej, peb teeb qw kom suav dlawg ua xwb tsi muaj leej twg ua le. Kuv twb qha ntau ntau zag lawm, yog yus rog yus muag tshuaj ntxaug tsi muaj twg yuav, yog yus ntxaug yus muag tshuaj rog tsi muaj twg yuav le. Peb yuav tsum ua qauv ua ntej mas luag txhaj le ua. Yog le ntawd peb tig lug ncu txug Tswv Yexus cov lug kws has rua cov Falixais. Tswv Yexus has le caag? Nwg tshev cov Falixais has tas, mej tsuas yog muab lub nraa nyav nog rua suav dlawg ris, tab sis mej tub tsi cev mej ib tug ntiv tes moog paab thab lub nraa ntawd. Peb yog thawj coj, peb has peb ua, es luag txhaj le lawv peb qaab luag txhaj ua. Ntau zag kuv has peb cov xib fwb cov thawj coj, peb nqua hu kom suav dlawg paab nyaj rua Vaajtswv tes dlej tes nug tsi has huv pawg ntseeg koom qeb sab lossis tso nyaj ib feem kaum. Peb kuas lwm tug ua tab sis yog peb tsi ua, nwg tsi muaj qaab hau. Yog le ntawd peb yuav tsum nqes tes ua ua ntej es lwm tug txhaj le ua. Tus thawj coj kev tswj fwm, tus thawj coj yog tus kws nreg nroog rua yus paab tuab neeg kws yus coj, tsi has huv pawg ntseeg lossis rua tej pej xeem. Yog qhov kws peb yuav tsum rua nraa rig pw kwv lossis Amelikas tau responsible, peb yuav tsum nraa rig pw kwv tes dlej tes num kws peb tuav peb lub meej mom ntawd. Yog peb laam ua thawj coj xwb peb tsi nraa rig pw kwv tsi responsible peb tes dlej tes num, peb yuav coj suav dlawg moog tsi dleb. Yog le ntawd tus thawj coj tes dlej num yeej tsi yooj yim le. Tus thawj coj kev txav txim sab nwg yuav tsum tau txav txim sab tas yaam twg yog hab yaam twg tsi yog, nwg txhaj coj tau suav dlawg moog lawv le lub hom phaj kws peb kom tseg. Peb kom hom phaj zoo los yog peb tsi txawj tswj txawj coj ces peb coj tsi tau suav dlawg lawv peb qaab. Suav dlawg yuav tsum tau coj suav dlawg ua tej yaam kws tshab kom suav dlawg tsi txhob, Amelikas has le caag, yog tsi txhob dluav no los mas tsi txhob dluav. Peb yuav tau hloov tej yaam kws tshab kws yuav tau coj suav dlawg thaiv kauj ruam moog. Vaajtswv txuj lug hab peb txuj kev ntseeg peb tsi hloov, tab sis kev ua dlej ua num peb yuav tau pauv kom suav dlawg thaiv kauj ruam moog rua qhov tshab. Kuv nyeem ib article kws President John F. Kennedy nwg has tas, Our concern must be with the future, for the world is changing. The old era is ending. The old way will not do. Nwg has tas yaam kws peb tsim nyog txhawj mas yog rua yaav tom ntej, rua qhov lub nplaj teb no taab tom hloov, yaam qub ces nwg taab tom yuav xaus, yaam dlej num qub nwg tsi zoo siv lawm. Peb yuav tau coj suav dlawg thaiv kauj ruam rua qhov tshab, yaam twg kws suav dlawg yuav mob sab ua Vaajtswv tes dlej num, yuav coj tau suav dlawg poog, peb yuav tau hloov yuav tau khu. Tab sis Vaajtswv txuj lug, txuj kev ntseeg lub ntsab peb tsi hloov le. Tab sis kev ua dlej ua num peb yuav tau pauv yuav tau hloov txhaj le vam meej. Thawj coj kev ua sab ntev, peb yog ib tug thawj coj mas peb yeej ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam. Peb yuav tau ua sab ntev txhawb txhua leej txhua tus zus rau kev ua Vajtswv tes dlej tes num. Peb yuav tsum nyam qhuas peb paab tuab neeg kws peb coj ntawd tej tug kws puab ua tau zoo lossis tej tug kws puab qaug qaug zug lawm, rau qhov kev qhuas ua rau tus qaug zug nws rov qaab kub sab ua tuaj, ua rau tus tuab neeg tub nkeeg nquag tuaj, ua rau tus tuab neeg kws peb has tas tais caum los tsis muaj peev xwm nws muaj cuab kaam tuaj. Ces kev qhuas yog ib qhov kws txhawb tau tuab neeg kom puab rau sab muab sab npuab ua tes dlej tes num ntawd. Ntau zag peb yuav tog kom tus ntawd ua zoo 100 percent lossis 100 feem pua es peb mam li qhuas nws tsis muaj ib zag li. Yaam twg kws tus twg ua tau zoo es peb qhuas yaam kws nws ua tau zoo, es peb thiaj li moog tau dleb. Tsis txhob txob thuam tej tug kws ua tsis tau zoo, nws yeej muaj ib qhov zoo es peb qhuas nws qhov zoo xwb. Tus thawj coj kev koom kom tej dlej dlej num kws yus yuav ua ntawd kom zoo. Yus qhov organize peb qhov dlej qhov num ntawd peb yuav tau kom kuv zoo, saib yaam twg tsim nyog peb xub ua, ua tom qaab. Ntau zag peb qhov agenda lossis peb dlaim kom tswj ntawd mas muaj tus 10 tawm yaam. Txawm li ntawd los xij peem, thaum muaj emergency los tej yaam kws cheem tsum lawm, peb yuav tau txav txim sab has tas muab lej peb mus ua lej ib, peb ua tej yaam kws cheem tsum ntawd. Tsis txhob yog tas kuv twb yeej muaj li no ces koj li tog. Kuv piv xam has tas muaj ib tug dlag taub hau xwb nws mus tom hoo muam, tab sis tuab plag xwb muaj ib yawm rag chob plaab tuaj, koj yuav paab tus twg ua ntej? Yog li ntawd peb yuav tsum paab tus kws rag chob plaab ntawd rau qhov tus ntawd emergency lawm. Yog li ntawd peb ua dlej num ua xib fwb ua thawj coj mas ntau zag peb xaav tas yuav ua li no tab sis nws muaj lwm yaam tshwm sim tuaj, ces peb yuav tau tso yaam ntawd tseg. Los kuv has yaam peb lug ua lej ib los yeej tau li. Peb yuav tau paub has tas qhov twg ua ntej ua qaab, peb thiaj li coj tau suav dlawg vam meej. Tsis yog peb tas koj has tom qaab tias koj tog, nws tsis tau. Nws has tas tus rag chob plaab no koj nyob twj ywm tog kuv muab tshuaj dlag taub hau rau tus tom no, tus tom no tsis tau necessary, nws tsis tau cam pes, nws tsis yog emergency. Yog li ntawd peb tsum paub tas qhov twg ua ntej ua qaab. Tus thawj coj yuav tau nas sab tuag nthi rau nws tes dlej tes num. Putting your mind to work. Ntau zag peb coob tus peb tsis nas sab nthi rau peb tes dlej num. Peb ua xib fwb ib ntus, ua thawj coj ib ntus ces peb cia li qaug zug, peb cia li thim lawm. Mas kom peb nco ntsoov has tas peb nas sab rau peb tes dlej tes num, mas ua mus kom kawg peb lub dlaag lub zug hab ua kom tav tag tag, tsis yog ua me ntsis muaj teeb meem ces peb cia li su lawm. Nco ntsoov, peb ua thawj coj ces peb yeej yuav tsum ntsib teeb meem ntau tsav ntau yaam. Yog li ntawd peb yuav tsum tau paub has tas qhov twg yog qhov twg es peb txhaj ua tau. Tus thawj coj yuav tsum tau nas sab nthi rau yus tes dlej tes num tag tag. Yakaunpaus tshooj 1 nqai 8 txhaj le has tas, rau qhov nws lub sab ywj faaj ywj fwj, nws yuav ua yaam twg los nws ua tsis tsheej. Ntau tus tsis nas sab nthi rau yus tes dlej tes num, ces nws ua mus txug ib tog xwb nws muab tso tseg lawm, nws ua dlaab tsi los ua tsis tav le. Muaj ib tug tub txawg has le no, txawm yog koj kov yeej lwm tus los yog koj tswj tsis tau koj lub sab, koj tseem yog tus swb. Qhov no yeej muaj tseeb lawm le. Nws tau has lawm, Xalumoos los Vaj Ntxwv Xalumoos yeej has tuab yam nkaus, nws tas, txawm yog peb ntaus yeej ib lub nroog los yog yus tswj tsis tau yus lub sab, ces yus tseem ua tsis tau zoo. Yog ntawd yuav tau tswj yus lub sab nas nthi rau tes dlej tes num ntawd. Vaj Ntxwv Xalumoos has tas, ua sab ntev zoo dlua le muaj zug. Yog koj tswj tau koj lub sab mas tseem zoo dlua le kws koj kov yeej ib lub nroog. Nco ntsoov, peb yuav tau tswj peb lub sab tag tag peb txhaj ua tau Vaajtswv tes dlej tes num moog ntev, has luj hlu has vam meej. Tej tug nws tswj tsis tau nws lub sab ces tuab plag xwb muaj teeb meem ces nws cia li moob tas xuas kev tsib lawm, nws cia li tso tseg tsis ua tes dlej num ntawd. Nco ntsoov, thawj coj yuav tsum tau nas sab nthi ua yus tes dlej num. Tus thawj coj yuav tsum tau cob qha kom muaj thawj coj ntxiv. Saib ntawm 2 Timautes tshooj 2 nqai 3 xwb, Paulus kom Timautes yuav tsum saib saib tus twg yuav coj tau mas nws yuav tsum cob qha cov nuav. Muaj ib tug tas, yog koj ua thawj coj zoo heev es tuab neeg qhuas koj, fwm koj, Tab sis thaum koj tuag lawm puab quaj ntsuag nrhav tsis tau ib tug lus hloov koj, ces koj tsis yog thawj coj zoo. Tus thawj coj zoo mas thaum kws dlua koj lawm los coob tus sawv tau lus ua thawj coj mas tus ntawd txhais yog thawj coj. Ho yog tas koj paub ua thawj coj zoo heev tab sis hnub kws koj dlua lawm lossis koj tuag lawm, puab quaj ntsuag nrhav tsis tau ib tug lus thawj coj txhais tau tas koj tsis yog thawj coj zoo. Thawj coj zoo yog tus yuav tsum cob qha kuas muaj ntau tus thawj coj. Rau qhov thawj coj no nws tsis yog ua mus tag ib txhis, tab sis nws ua ib vuas xwb lossis ib ntu xwb ces nws yuav dlhau moo. Peb yuav tau cob qha kom peb pawg ntseeg muaj thawj coj coob, ntawm peb lub koom haum kom muaj thawj coj coob lug coj peb rau yav tom ntej lug ntawm txuj kev ua Vaajtswv tes dlej tes num lossis kev tswj fwm tuab yam nkaus. Yuav tau xav txim sab ntsuag saib leej twg kws yuav lug hloov tau, leej twg yuav lug coj tau, ces peb yuav tau cob qha tus ntawd ua nws lug hloov tau yug chaw lossis lug ua tau thawj coj tom qaab kws dlhau yug lawm, txhaj le yog ib tug thawj coj kws zoo. Yog tsis muaj pej xeem, peb tsis muaj thawj coj. Yog tsis muaj thawj coj, ces peb yeej tsis paub yuav ua dlaab tsi. Peb Moob tej laug muaj ib lo lus has le no: Luag ntshai tim faab nyob tsis pheej los txhaj tsis teev tsheej, luag ntshai zeej xeeb nyob tsis theej los txhaj le tsis thawj zeej. Txhais tau tas luag ntshai tim faab nyob tsis pheej no ces luag ntshai tsaam ntsib ces tsis ncaaj nruab nraab ntug los txhaj le tsis raab teev luj lug kiv. Puab tas luag ntshai nyob tsaam tes zeej xeeb nyob tsis theej los txhaj tsis tsaav thawj zeej, luag ntshai tsaam pej xeem nyob tsis sib hum xeeb los txhaj le tsaav kuas muaj nom muaj tswv muaj thawj ncoj, tsis has nyob huv zej huv zog hab tshwj xeeb nyob huv peb pawg ntseeg. Yog le ntawd thawj coj yog ib qhov kws tseem ceeb heev, ncu ntsoov nrhav kuas muaj thawj coj kuas coob ntxiv tom qaab kws dlhau yug lawm. Tus thawj coj kev txav txim sab, dlaws teeb meem lossis ua ib yam dlaab tsi, mas tus thawj coj kws ntse mas yuav tsum muab tswv yim ntawm lwm tug kws ua nom ua tswv lossis paub qaab hau lossis coj dlua lug lawm paab yug, yug txhaj le ua tau zoo. Rau qhov yug tuab neeg xwb yug lub tswv yim yeej tsis paub txhua yam taag, tab sis kuv saib thaum puab Amelikas puab sib tw txug kev txawj ntse le ub le no, puab has tas ABC, kuv xaav tas mej paub qhov no zoo. Mas thaum kws yuav has tas yog A yog B no mas yog tseem saib cov pej xeem kws tuaj ntawd seb feem coob has tas yog A los yog B yog C, nws mam le txav txim sab yuav qhov ntawd. Kev tswj fwm teb chaws, kev tswj fwm nyob huv pawg ntseeg tuab yam nkaus, es kom yuav tau saib cov tuab neeg kws muaj kev txawj ntse pum dlua ua dlua lawm, es kom puab muab tswv yim. Zoo le peb moog caum tsaj caum kauv caum muag lwj, mas koj kuas lwm tug moog puav lug koj moog nyob lub txoov khawv mas luag tas cuaj tug txiv sua 10 tug txiv sua nkaag tuaj lub dlawm, ces kom puab moog, puab yuav qw puab yuav khob tag raag yuav ua dlaab tsi los kuj xij peem, tab sis puab yuav puav tus kauv tus muag lwj lug rua lub dlawm. Mas peb yuav tsum tau muab tswv yim ntawm lwm tug lug, peb moog nyob ntawm lub dlawm tog tua xwb. Peb txhaj le paub txav txim sab has tas qhov nuav yog qhov yog hab tsis yog. Peb yuav tsum tau npaaj tswv yim, nrhav tswv yim ntawm lwm leej lwm tug. Yog koj tsis xaav ntsib teeb meem, ces txhob ua thawj coj xwb. Dhau le ntawd koj tsis ua thawj coj, yog koj tsis xaav ntsib teeb meem no los koj tsij mus nyob lwm lub ntuj, rau qhov lub ntuj no koj dlha tsis dlhau. Yog le ntawd kev ua thawj coj tes peb yeej ntsib teeb meem, tab sis ncu ntsoov ua sab ntev nrhav tswv yim ntawm lwm tug lug paab yug dlaws. Dhau le ntawd puas taab kuv twb has ib lus lawm, peb yog cov thawj coj peb yuav tsum nyob ze cov pej xeem peb txhaj paub puab tej teeb meem hab paub puab lub neej. Tab sis peb yuav tsum nyob ze Vaajtswv es peb txhaj paub dlaws teeb meem, rau qhov Vaajtswv yog tug muaj kev txawj ntse. Yog peb nyob ze Vaajtswv tes Vaajtswv yuav pub lub tswv yim rau peb. Yog peb saib ntawm Paj Lug tshooj 2 nqai 5 nqai 6 mas vaj ntxwv Daviv ntuag Xalumoos kws yog nws tug tub yuav lug ua vaj ntxwv hloov chaw, nws has tas ca sab rau Vaajtswv kuas kawg sab kawg ntsws, tsis txhob ca sab rau koj tej kev txawj ntse xwb. Txhua yaam kws koj yuav ua mas koj yuav tsum ca tug Tswv coj koj, koj txhaj ua tau qhov yog qhov tseeb. Muaj tseeb le ntawd peb yuav tsum ua Vaajtswv tes dlej tes num tshwj xeeb le, peb yuav tsum ca sab rau Vaajtswv, ca Vaajtswv coj peb txuj hauv kev. Peb yuav tsum cuag Vaajtswv ua ntej, thov Vaajtswv seb peb yuav txav txim sab rau qhov twg txhaj le yog. Vaajtswv yuav tshoov peb lub sab kuas peb to taub yaam kws peb yuav ua. Tug thawj coj kev dlaws teeb meem, peb yuav tsum dlaws teeb meem mus rau qhov yog, mus rau qhov zoo. Tug kws ua lawv le yug lub sab xaav xwb, yug yuav ntsib teeb meem. Rau qhov yog yug tsis ua lawv le, Vajtswv txoj lus qha, ces lossis yus lub sab xaav tias yus yog tuab neeg ruam. Tus kws ua lawv le cov tuab neeg txawj ntse tej lus has, nws tau zoo nyob kaaj sab lug. Yog le ntawd, ncu ntsoov vam khom lwm tug kws ua nom ua tswv muaj kev txawj ntse lawm ua ntej koj txav txim sab dlaws teeb meem ib qho qhov twg. Tus thawj coj tus cwj pwm hab kev naav tsoos tsho. Kuv ntseeg tas peb sawv dlawg paub qhov nuav zoo. Kuj tsis yog tas peb naav tsis tau tej ris tsho casual lossis tha ma ntas le, peb yeej naav tau. Tab sis thaum kws peb yuav moog koom ib rooj tshoob, ib lub party qhov twg lossis ib rooj noj rooj haus qhov twg, peb yuav tsum paub tu peb lub cev, rau peb txhais khau, ua kom phim lub tsaam thawj kws peb yuav moog koom ntawd. Muaj ib txha tsis paub kaab hau tias lam tau lam naav tsoos tsho tsis phim luas rooj tshoob, tsis phim luas lub occasion lossis lub party ntawd. Yog peb tig lug saib Tswv Yexus has peb lug tas, muaj ib tug naav ris tsho tsis phim nws moog rooj tshoob ces puab muab nteg pov rau nraum zoov. Yog nyaj puab yuav tsis nteg peb, tab sis mas peb yog tsis phim ces peb moog txug ntawd, luas naav tsoos tsho zoo taag, yus naav tsis zoo, ces yus tub tsis muaj cuab kav nkaag lawm. Ncu ntsoov peb cov thawj coj, koj yuav moog koom qhov twg, tsim nyog peb yuav tsum naav ris tsho rau khau kom phim. Thaum ntag koom qeb sab tug kws saib peb cov minority lossis cov tuab neeg haiv neeg feem tsawg, nws has rau kuv tas koj muaj ib tug xib fwb rau ib txhais khau naav cev ris tsho tsis phim lub meej mom. Mas xib fwb rau tsis tau ib txhais khau ib ntu dlawb ib ntu dlub, cov no cov puab moog dancing lossis puab lav voos no mas kuv kuj txaj muag kawg li. Yog li ntawd peb yuav tau naav tsoos tsho hab rau peb txhais khau kom phim lub occasion lossis rooj noj rooj haus kws peb yuav moog koom ntawd. Ncu ntsoov, kev txawj ntse yog txhawb peb teg dlej teg nuv, tab sis cev ris tsho yog txhawb peb lub meej mom hab peb lub hwj chim. Yog li ntawd peb yuav tau naav ris tsho kuas tsim nyog. Raws li kuv ncu tau mas Faab Kis kev cai mas tus nom ntawd lub tsho kws ntsa nub qub dlaag vog khuab ntawm nws lub rooj. Koj mus txug ntawd yog tas nws tsis nyob los xij peem nws lub tsho khuab ntawm lub rooj mas koj yuav tsum tau mus xa luj lossis tsaa tes hawm nws lub tsho ntawd, rau qhov meej mom tsis yog nyob ntawm tus tuab neeg tab sis nyob ntawm cev ris tsho. Piv xam tas peb mus ntsib ib tug tub ceev xwm, mas peb yeej muaj qhov fwm nws, paub ntshai nws. Tab sis thaum twg nws naav suaj tej hov mus dlha tom kev, nws yog normal tuab neeg zoo li lwm tug, peb yeej tsis ntshai tsis fwm lawm. Yog li ntawd lub meej mom hwj chim yog nyob ntawm cev ris tsho. Peb cov xib fwb, cov thawj coj pawg ntseeg hab lwm yaam los peb yuav tau naav ris tsho kom tsim nyog peb yog tus thawj coj. Peb yog xib fwb ces peb yuav tau npaaj, tsis has thaum peb mus tsev kho mob los peb naav coj ka la vab los yeej tsis txhum. Qhov ntawd yuav ua rau cov nurse, cov doctor puab fwm tas nuav yog peb tus xib fwb. Tsis yog peb yuav naav suaj lossis naav ua dlog dlig moog t-shirt moog, yus yeej ntawm lub npe tias yus yog, tab sis yus cev ris tsho yus lub meej mom nws tsis phim qhov ntawd moog. Muaj ib zag kuv coj ib tug xib fwb hluas, wb mus saib ib tug mob nyob ntawm ib lub tsev kho mob, ces nws txawm naav suaj naav lub t-shirt xwb, kuv kuj naav tha ma das, tab sis rau qhov koj mus hoo maum no mas puab muab ib daim ticket rau koj ces koj mus saib tuab neeg mob rov lug koj tsis tau them nyaj, ces nws txawm coj daim ntawv ntawd mus rau ntawm lub rooj lub counter tas, kuv yog xib fwb, thov mej nas thwj rau kuv yuav tsis them chaw parking. Ces ob tug nyob ntawd txawm muab yuav saib ko taw tseem rau kuv ntsia ncu tas khau khab los cas, saib ko taw nto plawg taub hau ces ob tug txawm luag, ob tug xaav tas tus nuav dlaag xwb. Ces ob tug txawm tas es koj puas yog xib fwb tag? Nws tas kuv yog. Ces yawg txawm cev tes rhu yawg daim ntawv kws ua xib fwb ntawd coj lug cev rau ob tug, ces ob tug muab saib saib ces ob tug ho txaj muag lauj, ces wb los ib txaj muag. Yog li ntawd ncu ntsoov tas peb yuav tau naav ris tsho kom tsim nyog tej qhov kws peb moog lossis tej lub occasion, ncu ntsoov naav tej tsoos tsho kws tsim nyog. Kev txawj ntse los kuv taab kuv has lawm txhawb peb kev ua dlej num, tab sis lub meej mom, cev ris tsho yog txhawb peb lub meej mom hab peb lub hwj chim. Peb cov thawj coj yuav tau ua tuab zoo, xaav saib zag no kuv moog kuv tsim nyog naav cev ris tsho twg. Tus thawj coj kev has lug, thaum peb has lug rau tej lub occasion, tej lub sij hawm kws tseem ceeb, peb yuav tau ua tub zoo npaaj cov lus kws peb has, hab ncu ntsoov tsis txhob has ntxawg ntxawg. Has cov lus tseem ceeb xwb, txhob has lus ntxawg ntxawg. Yog koj has lus ntxawg ntxawg ntau ntau heev ces luag xav tas koj tuaj leeg muaj hlwb xwb, lwm tus tsis muaj hlwb. Luag cov tuab neeg txawj ntse ces peb yeej pum tas puab tej nom tej tswv puab has lus ces puab has ob peb lus xwb, ces tseem ceeb xwb ces puab tso tseg lawm. Yog li ntawd, thaum kws peb moog yog tas peb tsis tau npaaj dab tsi no ces luag tas, hnub no koj tuaj saib koj puas muaj ob peb lus lug has no ces, yog tsis necessary, tsis cam pees lossis tsis tsim nyog has no ces tsis txhob has li. Ua tsaug ntau, kuv tsis muaj dab tsi no xwb. Ho yog koj cia li xav tas puab has kuv ces kuv moog no ces koj has moog ces koj mam phab mam li, koj has tsis paub xaus lawm ua li no ces koj twb tsis tau npaaj ces koj mus has luag tsis fwm koj. Ncu ntsoov luag yuav fwm yus, nws tsis yog thaum peb lub cev ntaj ntsug no tsim nyog fwm lossis muaj meej mom, puab tos noog koj lus lus saib puab puas fwm koj tsis fwm xwb. Yog li ntawd muaj tej lub tsaam thawj luag yeej kom peb has tab sis yog tsim nyog has los has peb lus, tsis tsim nyog los tas kuv tsis muaj dab tsi. Qhov ntawd luag fwm koj dlua. Tsis txhob lam tau lam mus has tsis muaj hauv paug hauv ntsis li ua li no. Kuv ua xib fwb lug lawm 50 xyoo no kuv pum tas muaj ntau ntau tus thawj coj tsis has huv cov ntseeg lossis rua kev tswj fwm pej xeem. Muaj tej tug cia li lam tau lam mus has ces has tsis paub khaws li. Qhov ntawd has tsis nkaag kis lossis thaij tas tsis qhauj pas dees. Ces yog li ntawd peb tau ceev faj, yog peb yuav has no lawm tau npaaj, yog tsis npaaj lawm ces zoo dlua kws tsis txhob has. Peb yuav tau ceev faj kev kws peb moog has lug rua tej lub tsaam thawj ntawd. Kev ua dlej ua num txhua yaam peb yuav tau ceev faj. Dlhau le ntawd, kuv xaav nqua hu kom peb cov xib fwb cov thawj coj huv pawg ntseeg yuav tau ceev faj thaum kws peb moog coj tshwj xeeb rua cov nteeg. Muaj ntau tug thawj coj ntau tug xib fwb puab tsis ceev faj ces thaum puab mus coj kom tswj lossis lais kas ntawd, lossis thaum xib fwb sawv mus qhuab qha, nws tseem mus has tas nyob zoo sawv ntxuv, nyob zoo taav su, nyob zoo tsaus ntuj, tsis txhob has lug lug no ib zag li. Rau qhov koj puas pum tas muaj ib tug tuag xyaab leeg ntawd koj tseem has muaj sawv dlawg nyob zoo li ub li no, nws tsis yog. Koj yuav has koj cia li tas, koj mus sawv mus has tias koj tas ua tsaug rau kwv tij neej tsaa sawv dlawg kws mej hlub tshua tuaj txhawb tsev xyom cuab lub dlaag lub zug. Mej tsis txhob tas ua tsaug kws peb cov ntseeg sawv dlawg tuaj, koj has li ntawd koj cais ib paab tuab neeg kws puab tseem coj qub kev cai lossis puab tsis tau paub Vaajtswv puab tuaj nyob huv. Ces yog koj pheej has txug cov ntseeg xwb nws tsis yog, koj cia li has general xwb. Zoo sab ua tsaug rau peb kwv tij neej tsaa tom peg tom taug, tej phooj ywg sawv dlawg kws mej hlub tshua tsev xyom cuab mej tau tuaj koom, tuaj paab nyaj paab txaj, tuaj txhawb dlaag txhawb zug, ua mej sawv dlawg tsaug. Has li ntawd txhaj li yog, ua mej tseem mus has tas ua tsaug rau peb cov ntseeg los ub no, nws tsis yog. Ho thaum kws mej yuav has ua tsaug rau pawg ntseeg los mej tsuas tas ua tsaug rau peb cov nam tsev txiv tsev huv pawg ntseeg tuaj paab npaaj noj npaaj haus, nws tsis txhum lawm. Ncu ntsoov tsis txhob has nyob zoo sawv ntxuv, nyob zoo taav su, nyob zoo tsaus ntuj, tsis yog lawm. Ntau tug tau has li no kuv pum tas nws tsis appropriate, nws tsis tsim nyog. Ncu ntsoov peb yuav tau npaaj cov lug ntawd kuas zoo ua ntej kws peb sawv mus has. Kuv thaum kawg no kuv ca sab tas tej yaam kws kuv has no mej yeej paub zoo lawm, lossis muaj qee yaam mej ho tsis tau xaav txug los kuv xaav kom peb hloov peb coj peb kawm, peb txhaj le coj tau peb pawg ntseeg, coj tau peb cov pej xeem rhais kauj ruam mus dleb rau tom ntej, peb txhaj ua tau ib tug thawj coj zoo. Thov Vaajtswv foom koob moov rau mej sawv dlawg, ua tsaug kws mej ua sab ntev noog kuv qha hnub no. Nyob zoo peb cov xib hwb, cov thawj coj, tswv cuab thiab phooj ywg ntawm peb hauv paus koob Moob qhia txoj moo zoo. Kuv zoo siab uas tau tuaj ntsib nej nyob rau hauv daim video lossis daim duab hais lus no. Peb kev los ua ib tug tib neeg, los ua ib pawg ntseeg, thiab los ua hauv paus koom Hmoob. Peb ntshaw kom tau txais txoj kev zoo, txoj kev nce qib thiab txoj kev vam meej nrog luag. Nws tsis yog peb xwb, tab sis Vajtswv ntshaw kom peb tau txoj kev zoo ntawd tib yam nkaus. Nws thiaj li muab lub zeem muag rau koj thiab kuv peb los coj, uas yog Advancing Christ Worldwide, tau peb lub xyoo dhau los. Peb yeej muaj feem dua los qhia, los kawm, thiab los txhawb lub zeem muag Advancing Christ Worldwide nyob rau peb hauv paus koom Hmoob lub rooj sab laj txwm xyoo zaum 43. Peb yuav ua lub rooj sab laj txwm xyoo rau thaum lub 6 hlis tim 19 txog 24 nyob rau Renaissance Hotels and Convention Center uas yog nyob rau nram Tulsa, Oklahoma. Qhov kev ntshaw lossis lub hom phiaj tiag tiag rau peb hauv paus koom Hmoob lub rooj sab laj txwm xyoo rau xyoo yuav los tom ntej no, yog kom peb los ua tau lub rooj txhawb siab txwm xyoo heev tshaj li lub rooj sab laj txwm xyoo. Nws twb yog li ntawd peb thiaj li muaj lub theme hais tias Lift into the Future, txhawb mus rau lub neej yav tom ntej. Thaum peb tig los saib lub theme no, nws ua rau peb pom ob yam loj loj. Yam ib yog peb tig los celebrate lossis los ua Vajtswv tsaug rau yav tas los lawm, thiab yam ob yog peb tig los nrhiav Vajtswv dej siab rau lub neej uas peb yuav ua rau yav tom ntej. Peb yuav los celebrate 40 lub xyoo ntawm koom haum niam tsev thiab koom haum txiv tsev, thiab peb ho yuav los celebrate peb lub xyoos uas Vajtswv tau coj peb hauv paus koom Hmoob ua Vajtswv tej liaj tej num los. Mas peb yuav los saib, peb yuav los mloog yam koob hmoov uas Vajtswv tau muab thiab tau pub rau peb. Nws tsis yog li ntawd xwb, tab sis peb tseem yuav muaj feem los nrhiav Vajtswv dej siab rau kev xaiv thawj tsav xwm thiab cov tsav xwm. Yog li ntawd cov tsav xwm, cov staff thiab kuv thov caw peb cov xib fwb, cov thawj coj, tswv cuab thiab phooj ywg ntawm peb hauv paus koom Hmoob qhia txoj moo zoo, kom nej hom nej lub sij hawm uas yog lub 6 hli vas thib 19 rau 24 xyoo 2022 no tuaj koom peb kev sab laj nyob rau nram Tulsa, Oklahoma, for a great revival and annual conference.